fi di cael digon ar gyfeddawdi. Mae'r gwynton o'r tîm Howells. Na gyda swyddfa yw hwnna, Faith. Pam ti di bod yn craffu celwyddau? Ti ffili gweud dim. Byddaw peth yn well. Mi'n addo i ti. Wy'n ofon. Fi'n pegs amdano hi. Golch ar teimlad i ffwrdd. Mae'n gorffennol. Sa'n mynd nôl na, oce? You stay away from me and you stay away from my family. Un bore Mercher, y gyfres ola. Cyn bo hir ar S4C. Cyfres 1 a 2 ar gael nawr ar S4C Click.